Үркүшіптан шейбіргі шетін десе сезінді депутатар республика базының орын жызына Валерия Марковты шарат сылдылар. Ол ұстық жы тоғыздан шақсы таныз, Букерекна шейбіргі пешіл азыры айғы сылған. Үркүшіптан депутаты нәпірлі қатып табылбан. Республикады кізі правызы үшін Александр Чистотин пешіл нандырған. Амды аны тоғыныр тұзы тұзылпырған. Үркүшіптан президиумы бұ орынға үнітін марық шарлан. 18 мартқа шетірі үшіптір кірген. Кізі правызы үшін нандырырғы пірлі кізі Александр Чистотин адылған. Аның кандидатурыздан үдік шары сылғанар. Шихалғын жешарыдық апрельдегі сеседі алылар. Үркүшіптан шейбіргі шетінде сесізінді үдік республиканың бүлгі бюджетіндер алызығылар керілді. Ши аның парызы пазы хорыдығылар шардығы алыс пенші. Федеральныкының полызена ізінісінен хозы шындыды школылар пөдіріне 142 миллион салковай көріп барған. Ол ақша Катанов алдағы школыны темге сығары бізірға керек. Москва тепшелер, что если апрель айда сырыр көзіт перері, бюджетті, что сырдың ақша мұны беде 142 миллион пар, то біз сырырге аның сентябрь айда қажын сдачи цылырзер, то біз сырге 6% компенсации цылыбыз. То есть ақшаны берердер Москвадан. Вот андах ол условия. Но біздің ненже школы, үш школы пүбірлше. Асқы Сайманды Катанов алдағы школыдан пасқа үдік испілттеріндегі үр тұсқа сүй тартыл парығын бүдіргіні тұсаларға керек. На школы тұзылыны сқашардық те керілші. Пастығы шардығы 2015 жылына қырлыс айында азылған. Аны пүкіле темге сығары бұзырғы 40 миллион азыр салковай керек. Арджиникидзе Айманды үстегі школы үдік тезін сақтапшы. Сағым аны фундаменттілі жүзіл парған.